Un o leoliadau mawr newydd y gynghrair oedd yn disgwyl y Dreigiau yn rownd 2. Nottingham Forest o dan arweiniad cyn seren Lloegr Chelsea Pitman a bron i 2,500 o dorf swnllydd oedd yr her yn ei wynebu. Mi oedd hi'n gêm dyn ac isel o ran y sgôr o fewn y 10 munud cynta efo dim i wahanu'r ddau dîm. Ond wrth i'r cloc gyfri lawr, y tîm cartra ath o nerth i nerth. Y Dreigiau yn ei chael hi'n anodd yn yr ail gymal o chwarae a Forest yn llwyddo yn llawer haws i gael eu pel nhw mewn at y seithwyr. I amddiffynwyr y Dreigiau weithio'n galed i ddwyn meddiant, Alex Johnson yn cipio hon yn gelfydd. Y camgymeriadau bler di-angen gan y tîm Cymreig yn ei cosbi a'r tîm cartra yn ymestyn i mantais. Y chwarter cynta orffen yn 17 i 11 i Forest. Forest yn ymosod, o ar peli'n hawdd mewn i'r cylch seithi a Strutger unwaith eto. Just yn lan efo'r ergyd yna, ond dyma Dreigiau yn ymosod, dwylo da gan Georgia Rowe. Just yn cadw ei thîm yn y gêm. Forest yn ceisio ymestyn i mantais. Mae'r peli mor hyfryd ac yn lan i mewn at Strutger o hyd ac o hyd, wneud o edrych yn hawdd. Georgia Rowe allan o'r cylch seithi a mae'n gofyn dan y bel yn ôl dros ben. Mae'n ei derbyn hi. Ond yn methu'r ergyd, da ni'n gweld hynny'n aml iawn. Wrth Rhea Dixon, chwarae hyfryd yn ymosodol yn cael ei hun mewn safle gwych, ond yn methu'r cyfle yn bwyntiau dwbl, o mae Strutger yna just i gymoni a ychwanegu'r pwynt yn unig. Newid pellach gan Reinga Bloxham. Mae Yarrington yn mynd am 2 bwynt, ond yn methu cyfle Chelsea Beard felly. Beard am y pwyntiau dwbl. Hi hefyd yn methu. Reinga Bloxham ddim yn hapus. Wrth i'r trydydd chwarter barhau a Rowe just yn ychwanegu at y sgorfwrdd. Saib tactegol gan y Dreigiau, rheol newydd y tymor yma, jyst mwyn ceisio slofi llif chwarae Forest i lawr, dwi'n siŵr. Beard am 2 bwynt, a mae'n llwyddo, mae phen hi nôl yn y gêm, gobeithio. Doedd y gêm ddim yn rhy bell o fel y Dreigiau yn y chwarter ola, gan gofio fod y pwyntiau dwbl ar gael cyn ddiwedd y gêm. Ond ymosod Forest mor llyfn ac yn neud i'r gêm edrych mor hawdd, dro ar ôl tro wrth i Strutger ychwanegu at ei chyfanswm. Yn anffodus, y Dreigiau methu echafru mantais o'r pwyntiau dwbl a'r symudiad yma yn adrodd cyfrola am sut gêm oedd hi'n ymosodol i'r merched mewn gwyrdd. Forest yn cofnodi buddigoledd gyntaf o'r tymor a'r Dreigiau yn teithio nôl am Gaerdydd yn gobeithio am welliant wythnos nesaf yn erbyn y Panthers. Y sgôr terfynol 70 i 54.